Na, cov zaub no zoo zom noob kawg li na. Cov no ces cog ntau ces noj tsis tas ces cia zom noob xwb na. Noob zaub mas tsis ntshaw twg li noob zaub li na, ntau tshaj plaws li. Cov no pem no noob zaub tag nrho. Cov dawb no puav leej yog noob zaub tag nrho, nce hlo no pem no na noob zaub tag nrho xwb na. Hais txog noob zaub xwb ces tsis txhawj hlo li na, ntshe koj tsis xav zom thiab koj toob nkeeg xwb, yog koj nquag ces tsis txhawj kiag li na. Phab no puag tim no puav leej noob zaub tag nrho. Noob zaub li noob zaub xwb na, qhov no puag nram no noob zaub tag nrho. Leej twg xoom cai noob zaub ces tuaj zais tau na, tso cai lug rau sawv daws tuaj zais na. Noob zaub, tej hu tias noob zaub ntsuag no yom, noob zaub ceg ntev na cov no na. Los saib cov txuas ntxiv ntawm no ces yog zaub txhwb na, cog tau los yeej tsis noj thiab noj tsis txog thiab na, vim tias ntau heev li ces laus tas li noj tsis txog thiab ces twb pib ua noob lawm thiab na. Zoo li zoo xwb na, noob zaub txhwb thiab noob zaub pawg lug. Cov zaub txhwb no los cog tau yeej tsis noj thiab ces laus tas li thiab na. Noob zaub mas loj loj siab li siab. Noob zaub txhwb los twb pib laus twb yuav pib muaj noob zaub txhwb thiab na. Los cog tau xwb ces tsis noj npaum twg thiab os. Vim tias zaub los zoo zaub txhwb los zoo xwb na yom, ces av zoo teb chaws av noo av zoo xwb ces zaub los zoo zaub txhwb los zoo ces noj tsis tas npaum li thiab na. Tej no puav leej yog zaub txhwb tag nrho, nws laus tas no yeej tsis noj thiab na, noj tsis tas npaum li thiab na. Qhov no puag tim no los zaub txhwb tag nrho thiab xwb na. Hais txog zaub noj thiab txhua tsav txhua yam khoom noj ces tsis txhawj kiag li na. Ntshe yog koj nkees xwb, yog koj nquag ces hais txog qhov noj xwb ces yeej tsis txhawj kiag li na. Lub zos peb nyob no ces thib ib hlo li na. Saib phab ntawm no na, phab no puag nram no ces zaub, noob zaub loj li loj siab siab xwb na. Phab no puag nram no puag tim no ces zaub tag nrho li zoo nkauj heev li na, tib co noob zaub loj xwb os. Qhov no puag nram no ces noob zaub tag nrho xwb, zoo li zoo xwb ces txog qhov zom noob xwb ces tsis ntshaw na. Leej twg xoom cai los tuaj zais tau na, noob zaub ntau tshaj plaws li na. Noob zaub mas xam maj pw lua li no rau hauv av xwb na, ntau li ntau nphau nphwm cuag no os. Yog tias nws zoo dhau los nws zoo dhau li ces tsis yog tias sawv li zoo dhau li ces cua hlob thiab ces vau tas li na. Noob zaub no ntau zoo nkauj heev li na. Vim rau qhov tias nyob ntawm yus nyob tej teb chaws nws puas zoo na yom, ces qhov peb nyob no ces zoo zoo kawg nkaus ces nws vau tag rau hauv no li na ces yus yuav ces tseem tuaj khaws thiab. Cua loj loj na yom, ces nws zoo dhau nphau nphwm xwb ces nws cia li vau tag li no li na. Zoo nkauj tshaj plaws li os. Noob zaub, cov zaub los loj loj siab siab ces thaum qaus noob tuaj ces nws cia li tsis pheb na yom, tsis pheb ces nws ntau dhau li ces cia li ntxhov hnyo li no xwb na. Ho cov sab nram no ces nws tseb lig zog ces no ho ntsuab ntsim ntsuab ntsuab tab sis kuj yuav zoo zaws noob lawm thiab na, tsis ntev no xwb ces twb yuav zaws thiab os. Vim tias zoo zoo heev na yom, ces nws nphau nphwm li no thiab xwb na, noob zaub na. Zoo dhau li ces cov noob zaub loj dhau thiab siab dhau, lub noob zaub ntev dhau li ces cia li vau tag li no li na.